Bann ser, frer Repiblik de Moris, zordi enn dimoun abitie koz ar mwa, li ti pe dir mwa, "Siram, ki to pe fer, rant dan enn gran parti, frekant enn gran parti." E mo repons li sinp. Donn mwa enn gran parti ki onet, ki prop, ki pena enn move zistwar li. Apre, eski enn gran parti pou pran dimoun kouma mwa an kont? Depi 30 an, zot pa'nn pran mwa an kont, aster zot pran mwa an kont. E anplis, zot pou demann mwa 3 milion, 4 milion. E anplis, mo pou bizin pa kapav dir seki mo panse, mo bizin aksepte seki zot pou dir mwa. La mo pe dir ou, zame ou al dir sa bann dimoun rant dan gran parti, rant dan lot parti. Gran parti pa pou kapav soulev sa pwa ki ena la aster. Sa pwa lor so la, se sa bann ki ou pe trouve la. Bliye bann Duval, bliye Bérenger, bliye bann dinozor, seki zot. Pa pans lepase aster. Aster ou oblize pans lavenir. Aster se lane 2022, 2023, 2024, 2025 pou ale. Bliye sa bann dimoun la. Zot pe ankor tom dan, zot pe pans Gaëtan Duval, zot pe pans Chacha Ramgoolam, Jugnauth, tousala. Sa se lepase. Lavenir, zot bizin pans lavenir. Lavenir se bann dimoun kouma nou. E nou, nou ena enn zetwal anplis, seki nou bann diaspora. Nou bann Morisien ki finn fer nou karyer lexteryer e nou pe vini avek nou lespri ki vo par miliar. Nou pou kapav dres sitiasion pei. Nou pou kapav amenn seki ou pe rode. Pa dir mwa al rant dan gran parti, pa dir mwa al frekant dan gran parti, pa dir mwa al donn milion pou gagn tiket, parski lerla ou pe dir mwa al met mo lame dan malpropte. Sa lame la li prop, sa konsians la li kler. Mo pa'nn kokin personn, mo'nn pey tou mo bann det, mo finn konport mwa kom enn sitwayin onet, drwat, pa al dir mwa al fer krim, al donn 3 milion, 4 milion, al verse divan enn swadizan lider ki pa vo enn lider. Mo lans enn defi tou sa bann ki deklar lider la. Ladan ki fwa ena enn ou de ki kapav dir zot enn lider. Me boukou ladan se bann self-proclaimed leader, zot mem deklare, zot mem kol tiket ki zot lider. Ser, frer Repiblik Moris, nou pa finn bliye personn. Nou pa'nn bliye zot, nou pa pou bliye zot. Nou devwar, se enn devwar sakre, kouma mo finn dir zot. E sa mo pe reponn sa kamarad ki dir mwa, rant dan enn gran parti, Siram, al dan enn gran parti. Non, gran parti, se pa pou fer ou boner, se pa pou lavantaz. Gran parti pou kokin gro. Gran parti inn fini montre so prev depi 53 bann lane. Nou pa bizin. Seki nou pou bizin, se bann parti onet, prop, groupe ansam vinn enn. E ULD ki pou moter sa gran parti la. ULD ki pou diriz, ki pou desid sime a pran dan sa parti amalgam la. ULD se kwa? Se inion ant lepep ek ladiaspora ansam. Make garde, priye Bondie. Dan sak lakaz, dan sak lakaz, mo pe dir ou, bizin ena minimum enn siporter ULD. Minimum ena enn. Nou pa pe vini pou explwat dimoun, nou pa pe vini pou bizin kole ar lafis, pou ekrir lor sime, pou galop deryer loto, pou tap lame. Sa se ou swa. Ou vot, se ou. Nou pa pe mem dir ou vinn vot nou. Si ou anvi, ou vot nou. Si ou le ariv sanzman, progre, ou vote. Ou devwar, ou al fer ou devwar. Si ou pa vote, we have nothing to lose. We have nothing to lose. Nou eli, nou pa eli, nou pou kapav viv. Nou ramas nou lake, nou ale. Me lasans ki ou pe gagne, bliye gran parti, pans nouvo, pans nouvo sime. Se sa ki lavenir. Ser ser, ser frer, Repiblik de Moris, bann zanfan, bann somer, bann kad, bann intelektiel, tou bann dimoun, bann quality controllers, tou bann dimoun ki ena lespri, ki lir lagazet, ki konn kritike, ki ena santiman pou lavenir, ki pa toler voler, ki pa pans mo kalite, to kalite. Sa bann dimoun la, zot tou, zot ena enn leker. Reflesi, reflesi bien, pans lavenir. Siram pa pe vinn fer badinaz, ULD pa pe vini zis koumsa pou kokin, pou fer koupie, pou plin nou lakes, devid lakes gouvernman. Nou, nou pe vini pou plin lakes, pou donn twa. Ok? A plis, e mo swet enn bon wikenn.